তেখেতক বনোৱা হিচাপে কৰিছে বা যি ধৰণৰ কৰিছে, কিয় হত্যা কৰিলে, সেইটো চৰকাৰে ব্যৱস্থা নলয়, এইটো আমি ইয়াৰ ভিতৰত আমি বুজি পাম। আমি ট্ৰাইবেলক তেখেতসকলে ঘৃণ কৰিছে বুলি আমি গণ্য কৰিম। ট্ৰাইবেলক তেখেতে, চৰকাৰে গুৰুত্ব দিয়া নাই। আৰু আমি দেখি ছ'চিয়েল মিডিয়াৰ বাহিৰে কোনো নিউজ চেনেলে এই কথা গুৰুত্ব দিয়া নাই। আমি বৰ দুখ প্ৰকাশ কৰিছো। কিয় দিয়া নাই? নিউজ লাইভে হওক, প্ৰতিদিন টাইমে হওক, প্ৰাগ নিউজে হওক, কোনো আমাৰ এই ইমান ডাঙৰ এটা ঘটনা হৈছে, এজন গাভৰু ছোৱালী, 12 বছৰীয়া এজনী ছোৱালী হত্যা কৰা হ'ল, জুই জ্বলাই হত্যা কৰা হ'ল। যদি হত্যা কৰা নহয়, বাকীবিলাক কিয় নহ'ল, একো নহ'ল? তাই অকল কেলে হত্যা? যৌন নিৰ্যাতন, যৌন নিৰ্যাতন আৰু সেই ট্ৰাইবেল বুলি যদি মানে জনজাতীয় ছোৱালী হিচাপে তেখেতসকলে অন্যায় কৰিছে, ভীষণ অন্যায়। আমি এই অন্যায় আমি প্ৰতিবাদ কেতিয়াও আমি হ'ব নোৱাৰো, আমি মনে মনে থাকিব নোৱাৰো। তাৰ বাবে আমি প্ৰতিবাদ কৰি থাকিম। আৰু তেনেকে অন্যায় কৰে তেতিয়া আমি বহি নাথাকো। আমি কাৰ্বি সমাজৰ ৰাইজ, আমি বিভিন্ন জাতীয় সংগঠন আছে, কাৰ্বি আংলং পৰা মৰিগাঁও, নগাঁও, কামৰূপ আৰু যিমান কাৰ্বি সংগঠন আছে আমি একগোট হৈ আমি যুঁজিম। কিয় কৰিব? এইখিনি কৈ মই মোৰ বক্তব্য, ধন্যবাদ। আজি সদৌ অসম কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা শোণিতপুৰ জিলা সমিতিৰ হৈ আজি যোৱা 18 তাৰিখে যি সংঘটিত হৈছে ৰহাত, এনেধৰণৰ কাৰ্যসূচীত হয়তো আপোনালোকে আজি এনেকুৱা কাৰ্যসূচীত উপস্থিত হৈ মোৰ নথৈ আনন্দিত হৈছোঁ। লগতে বিশেষকৈ আমি গৰিহণা দিছোঁ, সদৌ অসম কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা হৈ আমি বিশেষকৈ গৰিহণা দিব বিচাৰিছোঁ যে যোৱা 18 তাৰিখে ৰহাত কিশোৰী, 14 বছৰ কিশোৰী এজনী ছোৱালীক ৰহস্যভাৱে মৃত্যুদণ্ড কৰিছে। তেখেতক ন্যায় পাব লাগিব আৰু প্ৰকাশ বৰঠাকুৰ আৰু তাৰ পুত্ৰ নয়নজ্যোতি বৰঠাকুৰক পানিছমেণ্ট লগতে জীৱনদণ্ড, কাৰাদণ্ড তেখেতক পানিছমেণ্ট দিব লাগিব। লগতে আমি সদৌ অসম কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা হৈ তীব্ৰভাৱে গৰিহণা দিছোঁ। ভৱিষ্যত এনেধৰণৰ ৰহস্যজনক হত্যাকাণ্ড ভৱিষ্যতে যাতে নহয়, সেইবাবে আমি সদৌ অসম কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থাৰ সভাপতি বা সম্পাদক হৈ আমি তীব্ৰভাৱে গৰিহণা দিছোঁ। চিৰশান্তিৰ বাবে সদৌ বিশ্বনাথবাসী কাৰ্বি সমাজৰ ৰাইজ, বিভিন্ন জাতীয় সংগঠন তেখেতক স্মৰণ কৰিছোঁ আৰু তেখেতৰ আত্মা যাতে চিৰশান্তি হয় তাৰ বাবে শুভকামনা কৰিম। Sumi Ronghangpi alangli apran armut det aphi ilitum alangliphan akarjong mesen me-et pen malomso apor, minute isi apor ilitum Arnam ahong hangpisi, minute isi apor ilitum mun mate silent dopon iknang. To cheng iknang. Start. Kadokave ta chini-ik hunang, pini ilitum dak ningduk kachepeklang nang, lapen itum kadokave a-Karbi, thoi inglong pupe Karbi to Karbi. Assam angkang kedo-an a-Karbi pusitame, ilitum sitame ningduk ningke-oi do. Pini apor itum a-Karbi aso aphan la-an ekelang rem ekelang chem. Karbi aso kiludet pu, Karbi aso jangre pu ekematha pen bang aso ave ave aphong aphong pen. Ili Karbi aso, Karbi aso aphan ekelang rem ekelang chem. Itum sitame ningduk do, mikri meklang itum along tame do. Karbi Anglong pupe, Sonitpur pupe, Karbi te Karbi itum ning sudangji pu pini itum ningduk chepeklang. Lasi lake ning oi meme alam, nanglitum ta chini-ik noi, lasi ilitum labangso kachisong itum sangse pin pen itum laso chisong vek nangji. Komatsi alangliphan me kekai chok pen alangliphan api thilot ma itum aphan itum khamkhe vek nangji. Lapen itum Karbi aphan pana pindrem. Itum ning arlo kaikete dover nangji. Itum aphan Karbi Anglong arlo hala Kangthilangso along inut pithilot ke itum ko-an ne Assam do-an a-Karbi kechung aphonang. Ta pini itum Karbi aso aphan la-an me kachok pen ekelang rem ekelang chem pi pen itum doklipji ma rek atum. Don atum lasi ning tibi nang. Pini pen ke ilitum tame ning kipunglo, ning kisi chepeklang nangji. Pini ko-an itum Karbi aphong aphong kesung. Pini Karbi akhei keluvok pen kechini pen Karbi aso aphan ave ave kebipi, ave ave pen ekelang rem ekelang chempi. Lasi itum tame ningduk chipi-oi ver nangji. Lasi itum ning ke-oi ningduk ahoi chibi na chibi ver nangji. Lasi ne kadokave don aphan ta ne chunri ingtung, labangso ilitum pini milur achikimo, alangli akarjong kaike sitame chomrong mechomrong so parap nang, lapen ilitum akemang itum asai itum keklem kaike tame itum jakong chipiver nang, anuttin sitame itum pini ason thakthak chisongver nang, paphrangver nang, itum ningduk ning ke-oi chepaklang lasi pini itum lasi kadokave aphan chunrilo, pini itum aphan Karbi aso Karbi aso pu ane kelang reme kelang chempe itum ningduk dopik, lasi ave ave ningdukver nangnelo, itum sitame Karbi aso Karbi atum nek prang nang, ave ave itum halason ipiver ipiver lo longver nangnelo. Lasi itum tame ning isi do nang, chisong nang, pini labangso chisong itum sang nangne. Lasi alangli komatsi la ili Karbi aso aphan me kai pichok ma, alangli ke lake phasi dam nangvekji, lasi itum labangke itum, labangke itum rest nangne lake. Itum justice vek nangji laphan. Justice vek nangji lasi ne la-ansi nanglitum aphan than pachinilo. Anuttin atum tame labangso pini itum labangso media chikimo pen social media, Facebook sob pi-et nangji. Lasi itum lahenlo pini ningduk chepaklang meme alam. Lasi lahenlo ne ningdukpik, lahenlo ningduk chepaklang memelo. Lasi kardom. Thank you.